Thang ni phai ingkoi rapiar ni lakha ingkoi raisi Borjan constituency angkang Dilai Youth Club along BJP mass joining amai ke paman. Ali sarpo aman pen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang ke chitong dun MP Amar Singh Tiso Howrah Khat MLA Dor Singh Ronghang EM Surjo Rongphar Richard Stokby EM MAC Board Chairman VDC Lapen Penangan BJP Karyakarta atum chitong pon. Bangso Amailong BJP Borjan Mandal President Sundar Tiso Pensi Mai Chari Pondo. Lapen Amai ki phalam Tialong EM Surjo Rongphar Pensi Jai Pondo. Bangso Amailong APHLC Party Pen ke Ongdung Armu BJP along Chipok Duna Birta Rip Pondong. Mailong MP Amar Singh Tiso pen lam theke jai ke BJP atum si bangso Article 244A mate hem prek ke wan uncho jipota ningje pon. APHLC party pen kadokawe bang Pharophli atum BJP along chipok thek pon long si kedeng karchu pido pondo. Arong tin ahem tun tin ing thir juralang ki jon oversight ki pija phan JJM scheme contractor atum pen ke claim sangkok lo bon tan non puthot ke claim ki pangching thu ji patang pon poputa CM Dr. Tuliram Ronghang pen pherang ki athengnu ningje pon APHLC aham pen bang Pharophli usia phain nang pele bang Pharophli bang gani vedela joini ki bekte pinela sen tum haranda se tipika pajir se minister program ko ko ne pen bang me de los aphai bang ke bang Pharophli ra fokerais abang jubang ko tin APHLC open se BJP party long so ke deng ja so amai non la sa pike kolonia konsensi kan ta bang Pharophli ba piji ada district BJP asai ya malok ada ni kun deng ko dalam kemata APHLC dan open se party long News Report KTV News.